pamit. Ngoyong, nah, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Pamit, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Pamit. Negak, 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 negak. Segen belus pepatah, dia lain nak belus masih licin nih. Pak, Pak. Adi, Pak, Pak, dados Pak, Pak tuh. Nang arap kemu dek lu. Arap kemu senyum atu-atu, cara kedis tengah. Bibi. Ai, bibi tiang. Ngasugra. Sapuniki nyén sepangat minakadi krama panjak duéné ngatur ngayah rikalané nemoné wénten yadnya sakadi mangkin dija kalaliang sai. Tapi wénten tepuk tangan, nggih. Wah, dija ben ngalih, dija tidak kerta, kan kita pengayah lanang-lanang, bagus, bagus. Wali wala, Iya. Ajin dadak mémé urin macelep ka kalangé pesu wana masih. Wani. Cuman jani ada pragina nyaluk sandal. Besek niki karpet tuh. Nggih. Nyén adané, Gus? Sira pesené, Jero Dé. Madé sira. Madé sira. Madé Soma. Né satmaka dreta baktiné sing ja ulian ngatur bakti nyakup lima di ajeng pangarumné gén né utama kéwala ayahné yadiastun nékét minakadi carat utama masih suarga kal ngantos bendan. Karo Jero Mangku sampun mapica. Jero Mangku nggih, Jero Mangku Dalem di Srungun. Banyak. Iya. Asal ampun Jero Mangku aman masuk surga. Bungut ni Jero Mangku, Jero Mangku. Ampura Jero Mangku. Ampura tuh. Sekarang mun orang Jero Mangku, Jero Mangku, udah Jero Mangku. Nih, Iwan dia. Sekarang munyi ya. Yé, Jero Mangku. Apa mulai emang lo? Iya. Aku cinta kamu maksudnya. Acekak, acekak. Nih, sayu ati. Sayu ati. Bibi. Ya. Mémé nglayonang saluiring daging. Nyai kangwang timun-timun nah. Aduh, nggih. Bangkes basang nggih. Nggih, tenang. Kangwang timun nah. Nggih, sayu ati. Nyam, nyam. Waktu apa? Ini somat. Ini oyong, ini oyong. Iya. Sing dadi mekat, ayo ngedum nih, ngedum, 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 ngedum. Nih, timun kesekian dong. Beli ngemil kan ini, beli. Eh, jane. Ayo, Sama kenal. Bibi. Ya. Ya. Lala tabiun. Iya. Uyah apa kok? Nih, sampai pengajak ngatur di tiang. Tumben di tiang ngatur di tiang, rencang tangannya. Lentik, lentik, ayu. Sida, ya, aja lalo-lalo, Lantaran nika sampun. Wantian tiang kargiti. Iya, mangkin barangkali betul betul lain. Ayo, Pak, dia, dia, apa ya, Mémé? Tinggal, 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 tinggal. Tinggal, tinggal. Tinggal, tinggal. Tinggal, tinggal. Harus ngigel, harus ngigel. Pang seneng gitu. Alon-alon, Ratu. Ya, kita mangkin ida. Mangkin murah menilai. Mertama sambah. Mertama. Ngigel, suud, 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 ngigel, ngigel. Nah, ngigel, ngigel. Nah, ngigel, ngigel, harus ngigel majalan. Nah, bang itu penganyar. Nah. Parama suksma sira krama ya mémé. Mapan sampun sida asaturaken bunga kelawan krama ya mémé. Suksma aturang mémé. Sampun kapaica boga samatra. Ayu ati. Ratu ya. Uri sampun Sané mangkin yan papinaning dadi. Nembé singgih paduka Betari nedunang titiang iriki ring kedepeng ring. Napi kawénten? Napi kawénten pacang baosang wénten minab adi kita? Ratu, menawi kawénten tata wacana lulus pujian titiang. Oh, konan aku kuwi rada susah sayang. Susah sayang. Oh, satepung umipun tan ana sing salah. Sedekahné mémé mai sing ada lén. Nak bodo sekan dong ngidih dulu ngajai dulu. Nurut tuané kang dina pitu kaya kayén. Rengakena anak. Jadi belahan ingat. Apa ana wicara ikanang dira-diraja. Marmitania luir tanpa rah, tanpa galih ritual sira. Satmaka idup mémé sing ada getih, sing matulang, pang tawang déwa. Punapi kapinawang yén ratu mawarang kelawan raja. Oh, karena sampun becik nika sampun mawarang sareng raja. Ya, apa sampun dados permaisuri drika. Yén aliang mémé. Yén ratu kawaning raja kasepuh warga Nareswara. Luir telinga kalawan yoni. Satmaka cara lingga yoni, permaisuri sing ada ning alah. Yén cara di Jakarta, cara Romeo jak Juliet, satmaka. Ya alun. Pang paweruh kowe dewa. Apa marmitanyan sira rama ya mémé, luir tanpa rah, luir tanpa galih. Sami mau. Napi sami sami mawinan punika, Ratu? Dadi atu sira sunuku tiang ratna manggalih kawangsulaken oleh narasayang kediri. Panawang Dewa ya lacur. Uliang panah mémé boleh misi betik-tik. Ida Dyah Ratna Mangalih. Ayo, ayo. Kawangsulaken. Yén bani-bani nitip. Ngodan ana pawale. Dulang mangaka diri diraja. Sira Prakriyana Patih Mantri. Prakriyana Mantri. Sayuwakti Patih Mantri. Mangkin wit bicara menawi wénten minakadi taler wiwit. Napi mawinan Ida Hyang Dampot pinaka wangsulang kawalian? Napi wiwit wicarane? Napi singsal Ida Hyang? Napi sampun mawinan kénten kawalian alit? Dong cek lantas patakone dewa iku kok. Yéning ada andus, sinah ya ada api. Sing pelih ki dewa matakon. Sing pelih sing dewa matakon. Apan kita sampun paweruhan. Sang Déwa nawang nah. Rama iya méméh anglaraken candra anyiwi sira Sang Hyang Ratih. Anyiwi sira Hyang Hyang Durga Bhérawi. Méméh pinakaning ratuning pangiwa, ratuning pangliakan. Tung dadi ata sira narasinging Kediri dingati. Wanyengguaken sira sunuku diarana mangali. Mangkana juga anglaraken darma wecikanang sira. Nah, nawang Déwa ya. Yén méméné suba liak, pasti panakné liak, kéto nyén pisunan anak ditu. Nyén asing sakit ati, kéto sama ke asané sing magetih, sing matulang, bayu wé. Tuh, nih, Ranaya, tuh, nih, Ranaya. Kecacak nika, Ratu. Éléng, Mami. Ida diarana mangali, orang okan liak. Nggih. Nggih. Anak bisa liak. Inggih, betul. Tiang nunas ring Yakti napi nénten Ni Ratu ngelah liak. Mabalik kori mangkin tiang matakén sareng Guru. Yakti napi tiang Ratu ngelarang punika. Aji pangiwa. Apa itu? Dong dadi té mabalik kori sisian mémé. Adi mabalik kori, ya. Nénten ja sangkaan titiang mabalik kori kémawon. Sakadi minakadi drestané, yén sané patut sampun baosna patut, yén nénten patut ya baosna patut. Pawiwah dados nika anggé bramantya, dados nika anggé wicara, Yén mula sekan bisa ngeliak, orang aja bisa ngeliak. Dong orang, para orang, padahal bisa ngeliak, orang aja bisa ngeliak. Harus jujur, sing dadi uliang to angon. Tenang, ah. Maklum, jani uliang banding sing pidan. Uliang banding sing Masih boleh berangkat ke Bandung Jepang, ya uliang, sing kéngkén mau ada liu lelaki. Ayu ati. Wonten mangan-angan ritual sira walunata dira. Wirata Sungsang, cicing singal saja, Nyai. Eh, Wirata Sungsang, kéngkén to, apa orang Déwa? Sing marasa ya negakang gedebong. Inget, Nyai, wastuki muni. Kolapu-lapu, atawang-tawang tangis. Aminta sih, aminta kanti lawan Ramaya mémé. Dong kéné pawaleh, Nyai. Ah, dong lengut, I Déwa mamunyi, kéngkén to, dong sing inget tugasé pidan to kéngkén. Kadén ngeling-ngeling lagi hajah-hajahan mulih. Disubané Nyai sidi, pawéh, wakuéh, watekang sisia sedaya. Anyuwi ki ngandika, lipia kita ring sesana. Disubané dalantas jadi Déwa liu ngelah sisia, liu ngelah pengikut. Angsap kén guru sombong gitu. Alpaka guru kita sing nemu. Dong, sing inget dija pidan malajah alpaka I Déwa. Disubané mémé lantas jani nemu né mataning pakéwuh dong nista dama bubab kalengen. Nah, jadi mabadé mémé kang Ida tulung dong kéné carané Déwa ngemales. Bibi, ya. Yén mengkéné, lonto pamulih. Ayo. Markanang di raja. Yan tan bentang. Mastaka tumibeng siti tadi. Alon, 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 dumun, aduh. Pangrawakan kanang kadiri di raja. Tan parisuka ramaya. Depan ya, ini bukan. Waduh. Buang, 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 buang. Eh, buang, buang tuh. Yang ini, yang tuh. Yang barang. Eh, bulan, bulan, bulan. Ini, ini. Udah, udah. Ais. Misi nyegat, misi. Ratu Hyang Betari. Sampun Palungguh Ratu nyalit arsa ring sikian titiang. Ratu Hyang Betari, jantos-jantos dumun Ratu Hyang Betari. Nggih. Nggih, titiang. Pang cai nawang, mémé mula meleb nyugugang minakadi ulun angen Ida Hyang Sinuhun, saja apa tuara saja Ida minakadi mapakarsa minakadi. Oh, kénten, aduh. Sampunang bangras dumun, nak tiang mataken manten. Jati napi ten Ratu nglarang pangiwa, nak nika manten. Nah, wénten ten manah titiang boya-boya, Ratu. Pakulun Paduka Hyang Betari. Yadiastun nénten minakadi Hyang Betari mamaos makarsa pitulung ring sikian titiang. Duaning titiang sampun nglarang ané kabaos aji puluk-puluk. Betel tinggal. Uli saking sapatedun Betari saking jagat Dirah, titiang sampun sauninga napi pikarsa duéné. Ah, ampun pireng Ratu, sinampura niki dumun. Nak tetujon Ratu mriki tedun niki ke wewidangan titiang, nak sampun uning titiang. Yén montor teh ajah-ajah ané dumun sampun plak-plakin titiang. Uling Ratu rauh mriki tiang sampun uning tetujon Ratu. Wénten titiang polih mintonang pikarsa dué. Mangkin nggih. Pang polih ki ya maguyon kénten. Yén asapuniki pang ya. Dadah rikalaning baya matoh pati sira wirada susah. Pang macina ya baktin titiang, titiang sairing Ratu. Yadiastun minakadi jiwa pramanan titiang pinaka alat dreda bakti titiang. Pinaka naur piutangan titiang ring Sang Maha Guru. Napi ja titah Ratu titiang sairing. Sanpaka jiwa pramanan titiang, anggén titiang ngeton, titiang sampun sanggup sayaga, Ratu. Ah, banyak to, nah. To, nak misi bacana cara busan mademen adin méméné. Yén mangkéné sisia mahutama, Nana. Iya, iya, sisia mahutama, Sayuwati. Wapun kita sampun sida mapitulung kapining sira Rama ya mémé. Nah, né jadi ya suba ya déwa nyak nulungan mémé. Inggih. Sané mangkin pacatang amunika bebaos né. Ngiring dadabang minakadi nglarang naya sandiné pang prasida ngerogang jagat Kediri dirajané. Mangkin wénten réncang Palungguh Betari watekin sisia di Dirah. Wéh mangda prasida. Rauh tangkil réncang sané mangkin pacang jangkep titiang kalawan sisia riki ring Kedépén Reges. Mangkin ngiring duét sisiané ring Dirah sareng Kepéténg Reges. Yén tumangkan lah kanté kakena. Sira Rama ya mémé bipraya naukan ngatak watekang sisia buta kala prasama. Inggih, lurus, lurus, Bibi. Iya. Ajak sisia di Dirah pang tangkil bareng dini. Oh, iya, iya, Bang Yang, Bang Yang, titiang Ratu. Nana! Watekang sisiaku sadaya. Lendek, lendek. Guyang waksil samasa wadahnya. Gandia juga melendek. Oh, parang kawan sira Rama ya. Adén-adén moja makejang ditu sisian-sisian di jagat Dirah. Mai, mai,